Cuando el mar aprendió a nombrar la tierra. La creación del mundo según la cultura fenicia. Antes de que existieran los puertos y las ciudades amuralladas. Antes de que las velas blancas cortaran el horizonte. Y antes de que los hombres aprendieran a orientarse por las estrellas. Solo existía el mar. No un mar tranquilo. Sino una inmensidad oscura, profunda e interminable. Un cuerpo vivo que respiraba lentamente. Cubierto por una noche eterna. Los antiguos fenicios decían que en ese principio no había cielo ni tierra. Solo agua primordial, espesa y silenciosa. Mezclada con una bruma tan antigua que no tenía nombre. No existía el tiempo. No existía la palabra. Todo dormía. Pero incluso el océano más profundo guarda un latido. Y en algún punto de esa inmensidad, el agua comenzó a agitarse. De la unión entre el viento invisible y la oscuridad líquida. Surgió un primer movimiento. Una conciencia naciente. A la que los sabios llamarían más tarde el Dios primigenio. Padre de todo lo existente. Él no tenía forma fija. Era al mismo tiempo mar, cielo y pensamiento. Su presencia no se veía. Se sentía. Como la presión del agua en las profundidades. El primer soplo. Él despertó en medio del caos líquido. Y comprendió que la quietud eterna no podía sostener la existencia. Así, inhaló el aliento del abismo. Y exhaló el primer soplo. Ese soplo separó lo denso de lo ligero. Las aguas más pesadas descendieron. Las más sutiles se elevaron. Allí nació el cielo. No como un lugar distante. Sino como un reflejo del mar. El cielo y el océano quedaron enfrentados. Unidos por el horizonte. Ese límite sagrado donde todo se encuentra. Pero el mundo aún carecía de forma. Era vasto, sí. Pero informe. Entonces él descendió hacia las aguas inferiores. Y agitó su esencia. Del remolino surgió Acera. La Gran Madre. Señora de la fertilidad y el flujo vital. Ella trajo consigo el orden silencioso. La capacidad de gestar. De contener. De transformar. Juntos, él y Acera comenzaron la obra de la creación. El nacimiento de la tierra. Acera extendió sus manos sobre el océano. Y las aguas comenzaron a retirarse. De su movimiento surgió la tierra firme. Primero como islotes. Luego como costas. Y finalmente como continentes. La tierra no fue creada para dominar al mar. Sino para dialogar con él. Por eso los fenicios creían. Que cada costa era un pacto. Y cada puerto, una promesa. Él sembró en la tierra la solidez. Acera le otorgó la fertilidad. Las montañas se elevaron como columnas. Los valles se abrieron como cuencos. Y los ríos comenzaron su viaje de regreso al océano. Nada nacía para quedarse inmóvil. Todo debía volver. Así se estableció la primera ley del mundo. El movimiento eterno. Los hijos del cielo y del mar. De la unión de él y Acera. Nacieron los primeros dioses. Fuerzas que encarnaban los aspectos del universo. Entre ellos destacó Baal. El señor de la tormenta. El que gobierna los truenos, la lluvia y el rayo. Baal no era solo destrucción. Era el poder que despierta la tierra dormida. Cuando levantaba su voz, las nubes se reunían. Cuando golpeaba el cielo, la lluvia caía. Pero el mundo no podía sostenerse solo con fuerza. También necesitaba equilibrio. Por eso existían dioses antiguos. Oscuros y profundos. Ligados al mar primigenio. Al caos que nunca desaparece del todo. Entre ellos reinaba Yam. Señor de las aguas indómitas. Y así comenzó la tensión que daría forma al cosmos. La lucha entre el orden que asciende. Y el caos que intenta regresar. La batalla primordial. Yam, al ver que la tierra se expandía. Y que los dioses jóvenes tomaban poder. Se alzó desde las profundidades. Las olas crecieron. Los cielos se oscurecieron. Y el mundo tembló.
Yam reclamaba el dominio total. El regreso al estado original. Donde todo era agua y oscuridad. Baal respondió. El choque entre ambos fue brutal. El trueno contra el abismo. La lluvia contra la marea. Los fenicios decían que de esa batalla surgieron las estaciones, las tormentas y el ritmo impredecible del mar. Baal no destruyó a Yam. Lo sometió. Porque el caos no puede desaparecer. Solo puede ser contenido. Así quedó establecido el equilibrio del mundo. La tierra firme resistiendo. El mar acechando. Y el cielo vigilando desde lo alto. El nacimiento de los hombres. Cuando el orden fue asegurado, él observó su creación. El mundo estaba completo. Pero faltaba alguien que lo recorriera. Que lo nombrara. Que lo recordara. Así nacieron los hombres. No fueron hechos para la guerra, sino para el viaje. Él les dio la curiosidad. Acera, la capacidad de crear. Del barro de la costa fueron moldeados. Mezclado con sal y viento. Por eso el hombre fenicio no pertenecía a una sola tierra. Su hogar estaba donde el mar lo llevara. Aprendió a leer las estrellas. A confiar en la madera flotante. Y a escuchar los mensajes del viento. Cada viaje era una repetición del mito original. Salir del caos. Para encontrar forma. El mar como memoria. Para los fenicios, el mar no era solo un camino. Era la memoria del mundo. En sus profundidades dormía el origen. En su superficie, el presente. Cada ola traía un recuerdo antiguo. Cada tormenta recordaba la batalla primordial. Por eso ofrecían sacrificios antes de zarpar. No por miedo, sino por respeto. Sabían que navegaban sobre el cuerpo del primer dios. Sobre el abismo que aún podía reclamarlo todo. El equilibrio no estaba garantizado. Debía renovarse. Reflexión sobre la cosmovisión fenicia. El mito fenicio de la creación nos habla de un mundo nacido del agua. Sostenido por la tensión entre el orden y el caos. No existe una victoria definitiva. Solo contención. Para los fenicios, la vida es un viaje constante. Una travesía entre fuerzas que nunca se anulan del todo. El mar enseña que todo puede cambiar. La tierra recuerda que algo debe permanecer. El hombre, situado entre ambos, aprende a avanzar sin olvidar el origen. Quizá por eso los fenicios no construyeron imperios de piedra eterna, sino rutas, palabras, alfabetos y puertos. Porque entendieron que el mundo no pertenece a quien lo domina, sino a quien sabe moverse en él, sin romper el frágil equilibrio. Que nació cuando el mar aprendió a nombrar la tierra.